O folo fatu ma fatalo fatu le nei tai au fou. I le swafa mamalu o le atua le tamale alo ma le nganga sa le nei tai au. Ia le li o te fatalo fatu le tamale fale ma le tina le fale le nei tai au. Senior pastor whamanuia tātou tina perfetta ia mamaruta. Ia le atua baba ia tu fo i lo lua soifua la relei. Ai mai ser fa malo longa le tua ia te o lua le nei tai au fa aftai. Lo anga le leile tua mo o lua soifua wale tātou ngā ruenga. Patalo fatu fo i le paia mawulunga o le tātou e kale sia iona tulanga falupe. Manatu la le o iai se tala au au no le nei tai au. Fatalo faptoi fa fenga inga taulangi tātou whai whiau longolango. Ia viele li, mai tātou pate viele tua leo tātou whailoa i maristunga i ala. Pasta ala o le sa whengai ma i o le tino le nawa i aso. E whaftai whamalo longa le tua. Whaftai lau tau tatalo. Ai mai se o le neiva i aso sa tātou iai lana pongi. Ma le tatalo le tātou e ka le sia. Mi ia le tua a mea nau tau whaia. O loo sila whanga le atua le langi. Iau loi manta le nawa yaso. Whaftai. Wawa ia te foi o loo maua le whamalo longa i o tātou ta maam tina mātutua le nei tai au. Mi ia le ali. E manatua le nei tai au se tai au fau o whapenao na tātua mai. Se o tātua watu le tātou whaftai i le atua o le na whaia i tātou. A le fesili atula i mai. Le asa utali atua i le atua. Malona anga le lei mātalasi i ate oe. Leo baba i atu loutou au le lei ma loutou tau sa fia. O tou lau fofonga fia. Ele aini upu a wafuse wha matala ina ai. Le anga le lei o le atua i loutou soifua ma loutou ola. E oe na ia tātou whana witi le tātou te vaaya. Le fia ma le ori le anganga pa ia o le atua. Amene. Mele tātou te vi ia ai le atua o lautou sila mai foi. I lunga o le tātou au le nei tai au. Vi ia le atua e ese le la le lei o le whanau o le atua. Pe a wha maoni i tātou i lunga o le atua. Amene. A vese tātou pati le atua le nei tai au. Ia wala watu ia tātou tūlai mai. Ia i upo tā vita o te fia wha i lo le nei tai au. Pe mai le tala ta vita le salamo e se lau se fulu ma le valu. Ole salamo ta vita ole wauna le tua. Na ia faiatu ia Yehova upu ole nei pese. I le aso na lave ia Yehova ia te ia lima o e na ita mai ia te ia. A toa ma lima o saulo o whape atu. Fa mai la tala ta vita Yehova e. Lo ma losi. O te alofa ia te oe. O Yehova o lo upapa ia, o lo uolo, ma lo ufaola, o lo uatua, o lo upapa o te whātua tua, ia te ia. O lo utalita, ma le nifo o lo uolatanga, o lo uolo ma walunga. E iei le manatu e whape nā lau tau tinonga ni nei tai au. E nā wa yaso sa tātou iei le anapongi ma le tatalo le tātou e kāle sia. E talitonu ale mafau sa iailu I tau sa whengai ma oe ma. Ai ale nei tai au. O lau whawhetai I luma o le atua. Vi ia oe. Le atua oe o lo tupu e whawawau. Oe o lo olo ma ua lunga e te la vea ia te oe. Ia te au I taimi e whainga taha I lau savalinga ma oe. A o lau a fio e te wha malu mai au a au. Ina ia saunga le mu I mātou. Tātou ta talo le atua. Pape nāso mātou langona le nei tai au. Mātou te whawhetai a wai. Ui lawai nau mātou sāwa wali whainga tā. Ma whawhita au le nā wai aso. A oi haro mātou atua. Te umia lo mātou ola iau a awalofa. O le tatalo le nei tai au. Tātou malawa fio. E te whamanuia le mātou tāpua inga sa ia o lawa I lona whae wina. Tu manguatu le vi inga ia te o le nei tai a māso unga lawa o le whawawau. Whawawau lawa. Amen. Ame se tau tātou pati. Thank you.
Yes, come on, let's praise him. Hallelujah. Thank you, Lord. Elelei oi tama. Elelei oi ole atua fai venga. Amen. Ole atua tali talosanga. Tali mana onga. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, we praise you this morning. Thank you, Lord. Lord, we give you glory. We give you praise, Lord. Thank you, Lord. Mato te whaatonuina, mato wanganga, mato tino, mato mafau, mato te vivi atu, iate oe tama. Ole ale tau fia mato vi inga tama. Ole alava falangonga mato tino tama. Ole mato whaatonuina, mato wanganga, mato te vivi atu, iate oe. Mato te tau pelo de rei. Mato te tau lo walofa tu noa. Mato te whawhetai lo whaamaoni. Whawhetai tama ona waiai le whaamoe. Not se whaamoe. Waiai le whaamoe. O oia le mato whaamoe. O oia le mato lumanai. O oia it's a cover yai mato tama. Mea umalava mato te whaia tama. It's taita ina o mato wala, Lord. We thank you. We thank you. We thank you, Lord. Mato te alalanga. Hosanna, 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 Hosanna i mea pito alunga. Hallelujah. Ua manu malo. Le leona o sayuta. Hallelujah. Thank you, Jesus. That's open. Come on, church. Thank you, Lord. We're going to sing this song a little bit different. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Come on. Thank you, Jesus. Hosanna, imea au pito alunga, wa manu malo. Come on. Leleona osayuta. Hosanna, imea au pito alunga, wa manu malo. Yes. Leleona osayuta. Thank you, Lord. Oh, leleo, mai lelangi ilunga. Come on. Oh, leleo, mai lelangi ilunga. Oh, leleona, osa oyuta, olona malosi, mata usia. Oh, leleo le manu malo, masa olotonga, ofalo moina, maua olona, tadini malosi, otangi, oh, leleona. Hallelujah. Keep going, team. You know what? I want to encourage kako tato aina netaya. You know, isi asosa matai tato viinga. Be kau video me kako volume isi asosa. E manao le atua e fa alongo atu I long alanga leo tele waido. Is that okay? Ole tato alanga ile atua. It's like it's a declaration of praise. Fai mele afionga pa ile atua. Olo vi olo vivi atu le atua. Ole si mea taunga fa le nganga. Amen. Olo vi inga. So this morning as we worship the Lord, I want you maulo pelo le nganga. Amen. So that when we worship the Lord, we are worshiping, declaring the promises of the Lord. Amen. Thank you, Lord. Come on, sing. Hosanna. Hosanna, imea au pito alunga, wa manu malo. Leleona osayuta. Come on. Hosanna, imea au pito alunga, wa manu malo. Thank you, Lord. Leleona osayuta. You ready, church? Come on, let's sing. Oh, leleo, mai lelangi ilunga. Come on. Tato pepese. Maangelo lelangi. Ilunga. Oh, leleona, osa oyuta, olona malosi, emata utia. Oh, le manu malo, sa olotonga, ofalo moina, maua olona, tani malosi, tangi, oh, leleona. Can we sing Hosanna? Hosanna, imea au pito
tato peselea. Ai o te vala au atu fa mo tato ai. Ai ape latu e fa felo ai sesi nei tai out. Is that okay? Because sometimes we all just come, but we don't get a chance to go and say good morning. Is that okay? Yeah, amen. Go and say good morning to someone. Thank you, Lord. Ala kwa masiva kwa mafata lofa atu sesi nei tai out. Ata atu sesi nei tai out. Introduce yourself to someone. Hallelujah. Come on, sing it again. Oleleo. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We praise you. It's so nice to come into the house of the Lord and see the joy of the Lord. Amen. See the joy of the Lord in the house. Thank you, Jesus. When we come to fellowship, ile faleleri, ia tato o maile, male nganga fafetai. Amen. O au tato toya ulia maile nei yaso. Ona ole alofa, male anga lei, ole tato watua sili sili. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mato te fafetai o etama. Fafetai tama ona e te fai mai bea e mato tama. O te whaatasi ma oe, o te iai ma oe, po o whea lava me he te alu ai, po o whea lava me e o ailo o langa, a e wala au mai a te au, o te tali atu, ona o te iai ma oe. That's a promise the Lord wants you to know this morning, to remember this morning. He is with you. See
Silly, silly. Come on, Emmanuel. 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 Come on, one more time, Emmanuel. Emmanuel. We call on you, Emmanuel. Emmanuel. Come on, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Emmanuel. Hallelujah. Thank you, Jesus. No for tupu oi. Hallelujah. Thank you, Lord. Oil e tupu o tupu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oil e tua sili sili. Oil e tua fai va venga matautia e matangofi. Mato te tau tau pe lo le lei. Hallelujah. Lo sili sili ese. Emmanuel. Hallelujah. Jehovah Salom. Hallelujah, Jesus. Mato te whawhetai tama. Whawhetai tama o e whai mai o loa lofa o le mā lama lama lea. Ai whai mai whai lewa whionga pa ia o loa lofa e fusia ai mea uma. Mato te le ma whai o na whai e se mea bea o noa ma lea lofa. O wā o oe lava o lea lofa. Na e alofa fua mai e matou tama. E hisi taimi matou te. Pe ngalo ya matou. Pe tula fua i fua ya matou tama. Loa lofa tu noa. Loa lofa sili sili mo i matou tama. Mo matou whanau. Matou a inga tama. So we thank you for your love, oh God. We thank you for your love. There is no greater love, oh God, but your love, Jesus. Oloa lofa tama. E moe matou le whamalo longa sili tama. E ufitia i matou. E taufia i matou tama. E mei matou le malama lama. Matou te tau tau bea. Lo matautia. Foi mele tusia salamo se lau whaalima. Lo atu aile tupu. O te whaane ne ia te oe. O te whamanu atu foi lo suafa e whavavau lava. O te whamanu atu ia te oe. I a au uma lava. O te vivi atu foi I lo suafa e whavavau lava. These are declarations of our God. Amen. E sili sili lava Yehova. E tusa ona matuavi ia o ia. E le mawhai ona suisu e ina lona sili sili ese. E vivi atu le tasi tupulanga. Ma le tasi tupulanga I au ngaluenga. Lato te whailo atu au mea mamana. O te tautala atu I le matango fia o le vi ingo lo mamalu. A toma au mea mamana. E tautala tala I lato I le malosi o au mea. E matautia ai oe. O te tautau atu foi I lo sili sili ese. Lato te tau atu lava. Le wha manatunga. I lo anga le lei tele lava. Lato te ala langa fia foi. I lo a mio tonu. E alofa fua mai. Ma alofa muti vale mai Yehova. E tele ngese lona toasa. E tele foi lona alofa. O lo anga le lei mai Yehova. I mea uma. O lona alofa muti vale foi. Waiana mea uma
Come on, church, sing. Angelo male au paia, tato pepe. Worship belongs to Him. It is His and His alone. It's the incense of worship. Come on, Puaina. Puaina le manongi o lauvi inga ile au malepo. Puaina le manongi o lauvi inga ile au malepo. Come on. Come on, what are we doing day and night? Are our hearts set on Him? Come on, is our worship on Him, for Him? Come on. He deserves worship. The incense of the prayers. Come on, all spiritual prayers and requests of the saints. Come on, worship. Come on, it's our Loving. Come on, it's our. Hallelujah, come on. Come on, yes, Lord. Come on. Oiole matona, ole matona. It's a toria te ole viina le atua. Le atua sili. Come on, give Him your all. It's a toe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come on, suapa mamana. Come on. Come on, it's all yai. Olo, come on. Yes, come on. Thank you, Jesus. Come on, tato tau na suapa mamana. It's all yai, olo. Come on. Le tato inoa. Na ole suapa manumalo Yesu. Tato te sauloto ai amene. E mawere tato whaamalo longa sili amene. Me a tato alalanga le suafa o Yesu amene. Tato alalanga le suafa paia. Le suafa manumalo Yesu amene.
you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Come on, let's sing. Alanga Yesu. Alanga Yesu mai mauna. Yesu iala titele. Yesu ile pomisa. Malunga ole fili uma. Yesu malawa inga. Tautina ole suafa. Oh Yesu. Come on, let's declare that this morning. Come on, Alanga. Alanga Yesu mai mauna. Yesu iala titele. He's the only answer, amen. He is the way, the truth, and the life. He is the solution. He is the answer. Come on. For our families, amen. For our marriages, for our children. Come on. For healing in Jesus' name. For deliverance. Come on. Alanga Yesu mai mauna. Yesu iala titele. Yesu ile pomisa. Maluma ole fili uma. Yesu malawa inga. Tautina ole suafa. Oh Yesu. Come on, church. Sing Alanga Yesu. Come on. Alanga Yesu mai mauna. Yesu iala titele. Yesu ile pomisa. Maluma ole fili uma. Yesu malawa inga. Hallelujah. Come on. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come on. Amasua fasa langa papetsaine asua. Come on. Tau belo na suafa. Lona manu malo. Hallelujah. Hallelujah. Oiole tua mamana. Oiole tua faiva venga. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We praise you, Lord. In Jesus' name, let your will be done. Shutama yese kererererereba. Shundarama yese te te te. Turn your ear, O Lord, to the prayers of your people as they cry out to you. Holy, holy, holy is the Lamb of God. Holy, holy, holy. To you be all glory, all honor, all worship. In the name of Jesus. Let's wafa mamana. Let's wafa manumalo. Come on. Wafa mamana. Say. Wafa mamana. Wafa malolona. Ole ola. Come on. It's solo yai olo. Solo yai olo. Susule poliuli. Mubese avi. Come on. It's wafa. Epa ia. Epa malu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ole ola. Solo yai olo. Solo yai olo. Susule poliuli. Mubese avi. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Mafuta tupelo locho ile tua linaitaya. Hallelujah, Lord. Oh yes, praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mato famanu wina oil linaitaya. Mato te aralanga wai pa ia oil o mato watua. Sili la boy. Matautia oi. Hallelujah. Let's worship him. Hallelujah. Pati atua wao ya teya. Pati atua wao ya teya. Let's worship him. Hallelujah. Oh, Ramama Sekete. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Be oi. Your family in oil. Let's do a silly. Hallelujah. Oh, sing it. Hallelujah.
Mini atu pea ufonga ya jay. Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Oe ole tua e whamalolo. Le tua o le malamalama. Le tua o le nganga. O le tua e o le whaunga. O le tua o e o le mamalu ma le paia ma le sili sili ese. Hallelujah. Glory to your name, Father. Oh, yes, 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 yes. Hallelujah, Lord. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Avela yo so pati pati aje. Alanga tu elelei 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 oia Father. Hallelujah. Glory to your name, Lord. Hallelujah. Ato te via oi. Mato te manu malo na oi. Mato te tu mau na oi. Mato te alalanga tu na rosua e paia e mamalu oi lo mato tua. Glory to your name, hallelujah. Praises, hallelujah. Yes, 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 yes. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, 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 yes. Io e lo macho utua. Awaile mawhai o macho tangata.
Wana ole nganga ola wafia. Father, we thank you for your presence there. We thank you for your glory. We thank you for your word. Hallelujah. We give glory and honor to you in Jesus' mighty name. Tanto olala ilalo faftai ia le tua. Hallelujah. Tele lo ya te oe. Poa mai oe le nei tai ao. La me tele fasilia yo tafatafa. How are you this morning? O a mai oe le nei tai ao. O a mai lau tapo inga ile tua. Amene. Ia le li faftai. Tanto tele ngona le famanu le tua ya tanto le nei tai ao. Foi no bala watu le tanto o ngalulu e se suman. Pataro fatu. Loto pa ia mal mamalu o le tanto au fanga poto. Pataro fatu ia ilanto foi no tanto fai taulanga le nei tai au bi ia leli is so blessing for us while we here in the presence of the Lord. Amen. Au tanto ta pena mo le famana tunga le nei tai au. Ole, upu fama mafa. E peru ram ta pasfuru lo yaile urutala fa pe ole taulanga na faya Yesu ave se inai anga sala. Fa mai ole taulanga na tapena Yesu. Na ia fama mai nai. Atanto wanga sala. Tato mana tunatu lea ile alofa lea na mention ele tato taibi inga le nei tai au. Ele fatanga alofa lo tanto oli. Ele fatanga alofa le tua ia te oile te alala mai. Ma Yesu su mai le tai au le nei. Le alofa le tua e fai pea. O le alofa le tua e le mavai. O le alofa le tua ia fai longa e pona tanto ma futa le tai au le nei. Le wai mo wai soifua ma le ola. E matango fie, e anga le lei, e fa manuia, e fai vavenga, everything. Le wala nana tapena Yesu lungo le sa jau. Aisea, le anga le fina ngalo alofa leo le tua mo oe. E le fina ngalo le tua e fano oe maa ulana tam ulana whanau. A le fina ngalo alofa o le tua. Ina yo tato iloa le wha moe ola o ia ia te tato. O e malama. O lo o ia le wha moe o le tua mo oe. Did you understand that God has a purpose for your life? Amen. O le tai au la nife o le tai au le lofa tu no le tato o li o Yesu Keriso. E mai leo upo le apo o le tusia e peru le nei tai au fai upa suma le faa fai mai. A wao le tau langa e tasi ua faa ato atoa e ia e faa babau o e ua faa pa ia ina. Tasi ale tangata na taa pena ina. Wana o Yesu Keriso le na ta pena mai e Yesu. Le ato atoa o le lelinga le. Here we bring the whole sacrifice. Le tau langa ato atoa le na ta pena Yesu e ala le maliu. Mana ia upo le apostol tuspa ia nei tai au. Pai mai ua faa ato inai e ia e faa babau o e ua faa pa iaina. O oe ua faa pa iaina. O a ua faa pa iaina. A wala lea lea tua na tapena ai e Yesu. Tele lo ya te ue fai mai e tele yanga sala. But I believe o le afuanga na le faa moe o lea tua. Na fua yo na maliu mailo na alo e totas. Mailo na sfai upuna so i foi. O lo amori mau mai ai fo ilo na nganga pa ia e tato. Awa wa uma ona mo i feta lai mai o ia. O le fe ngai ngalava le nei o te fai mo i lanto. Pe ama vai atu i aso. O lo feta lai mai ai le li. O te tu ina atu au tu la fono i o lato loto. Ma o tusi ai o lato ma fau. O lato wanga sala fo i ma lato soli ngā telefono. O te le toi mana tua lava. Fa auta i le lei o le tua. Fa auta le silisili ese o le tape nanga le tua mo lona halo e totas. Mai le tala tu spa e le i toi mana tua.
Whai mai o lau anga sala, ma lau anga sala. E leo toi mana tua e le tātou wali o Yesu Kristo. Wai, ale na ave Yesu lungo le sātau. Na ave lau ingoa, ave lau ingoa. Na ave lau ainga, ave lau ainga. Na ave lau whanau, ave lau whanau. Whaahutai le lei o le tua. Le nei tai au. A whai wa e tauli maina. Le whaatusa o le tino, ma le toto pa i o le tātou wali o Yesu. Tātou sauni e talia. Mai lo upo le apostolo o Paulo le kalesia e Kornito. O au foi na maua mai le li le mea no utina atua ia te uto. E la papa ona whala taina i le rio Yesu o ia tango i le areto. O ia whawhetai ona tofi ai lea mawhai atu. Ina tango ia ina ai. O lo tino le nei ua tofi masuia au tau. Ia au tau whaira nei mea ma whaamana tunga ia tango. Tātou talia i le nganga le whawhetai. O ia whape fo i le ipu ina wa umba o na ai. Whape atu o le ipu le nei o le whenga inga whau le ilo toto. I au tau whaira nei mea ma whaamana tunga i antau ia so umatau te whainu ai. Awa o aso umatau te ai nei a reta ma whainu nei ipu. Au te whailoa toile maliwo le ali sa i a fio mai oia. Tātou whainu i ai le nei taia. Aleluia. Thank you, Lord. Tailo mātou utua. O mātou iai le nei tae au le mātango fie ma le silisili ese o laua fie. Mātou langona le mana o lau wha mālo longa ma lau pai mai a i mātou e ala i le mātou talia ina. O le whātusa o lau tino ma lau toto pa ia Yesu Keriso. Ua whai lea ma ta i ala ia i mātou. Whāwhitai tere lo mātou atua. E ala i lo i inga ma lau wha malolonga ia i mātou. Ona o Yesu. Amen. Amen. Pāwhitai. Me se tātou pati mo le tātou au le nei tāi au vi ia le li. Lea o tātou o mai leisi vaenga tāu o le tātou tāpo inga. Ia, sa au ni au le tātou. O ai matamau po le tātou sfuruai. Ia, Rombo na mtau po sfuru al fai upo sfuru malfa. Fia fai tawina. Roma suma lua fai upo valu.
ang sa pesfu. No mas sumalua fai po valu, ya ela fai tau inatu, le tatu. Po le apo apai, ya apo apai o ia. O le foa i mea ia faia ma le matama. O le pule ia faia ma le filinga. O le fai mea alofa ia faia ma le loto fia fia. Ia wale atu le tanto wa o ngā sā. Ia laua sa no mai le tanto tai o le tanto wa o ngā mo ilantou. Ia whaftai tau le papa. Mana ia le tala le fionga le tua le nei tai amo i tantou. E mai le upo le apostolo. Po le apo apoi, i apo apoi o ia. O le foa i mea ia foa i male mata mau. O le pule ia faia male filinga. O le fai mea alofa ia fai male loto fia fia. O loo whapitoa le tala al tuspa ia le tai arone. I le musumasunga le nganga o le atua i lo loto e te fai ai. Mea umalawa e le ngata i le fai mai le taele o lo loto o le wha maoni o lo usitai o lo muli le fionga pa ia le atua. Ia, wala watu le la a mai tato sfulua. Iona mai le se talo, a mole. Ia, sumaya se fa pa ia tanto taulanga fa tai lulu. Wali foi le nganga al fa tai pa ia maulunga al tanto e kalesia. Ia le to e selu atu. Le au whainga luenga le atua whaaftai lau tau maa au. Whaaftai lau tau wanga le lei. O lo tu sia le atua le langi. Lau foa i le aso ma le aso vi ia le li. Tātou te talo le atua. Mātou te ofo ina atu. O mea alofa po tupe wa mātou mau le nei vai aso. Mātou te muli tai i le whaatonunga la wa fio ia o mātou foa ai. Ma le fili ngā i o mātou loto i o mātou foa i ma le loto malie. I o mātou muli tai mausi usta ia o lauf heta lainga ia i mātou. Mātou whaaftai a wala na saunia e lawa fio. Wa mātou maua i le nei foa i sili. Ai mātou te whaafetai a whaunga ina e lawa fio. Ina ia maua lunga lobi inga lo mātou atua. Whamanuia e lau ngā lurua le nei tai au. Whamanuia e lau e kale sia e au le foa i. Bi ia o Yesu whaaftai Yesu. Amene. Ia whaaftai tatua o whainga luenga, mā lole on sai, mā lole ngā lulue. Ia, leo o tātou o mai le taununga, ma le si ui o le tātou sauninga. Ia mai se tātou pati, whaafeiloi, le tātou whailaunga. Senior pastor, whamanuia, mo le laungaina o le whingalo le atua whaaftai. Talo fatu le nei tae au le suafa o le tatu wali o Yesu Kiriso. Ma lo lava le fatu atua. Ma lo le on sai. I le tatu savalinga. Savalinga ma le tatu wali o Yesu Kiriso. Whaftai foi sunga le tatu taitai le nei sauninga sunga ia waufusi. Ia mai se foi o tātou au o loo fesosoani le whaalatalaina o tātou loto i le tua. Amene. Ngā luenga le au whaipese, ngā luenga i lātou o loo i tua i oe. Whai mai ia. O mea umalawe fesosoani e maua e tātou sesi o mangai. Lata ai o tātou loto i le li ima. Whaatupu i nai fo i le nganga fia tapua. Amen. O loo tātou iai i le tātou autu o le nei masina o le tala noanga. O le tala noanga i tonu o ainga. Family tala noa. O le tala noanga e whaia i le loto maulalo. E whaia i le anganga whamangalo. O le tala noanga e whaia i le loto Salamo. E
E leo se mea faule me i tātou tū maanga o le whai o tala noanga a inga. Ia, ai o telefo ia whi vai inga e maua i mai tonu o tala noanga a inga. E le ngata fo ina, o le anganga ana le fo ia mai whainga o tala noanga e kalesia. E whailo le fono le kalesia. Ia, o ina o le a sawaile stangata ma ana upenga e whao ngā e tonu o le tala noanga. O le tātou whai upu au tū e maua mai le kolose no na mata upu e tolu. Whai upu e sifuru lua i le sifuru ma le whā. Our family talanoa scripture is from Colossians 3 verses 12 to 14. O whai upu ia sifuru lua i le sifuru whā. A lela u whao ngai natu na le whai upu e sifuru lua. Ina ia ona o le tātou taimi. Whai upu e sifuru ma le lua kolose tolu la tātou whai tau wha Samoa. Ia a lea lava e tu atu e tātou multimedia i lunga ia tusi wha pahalangi. La whai tau mai le whai upu e sifuru ma le lua. La tātou whai tau whatasi. Ia o le nei ia o ofu o tau le alofa muti vale. Ma le anga le lei, ma le loto maulalo, ma le anga malu, ma le onsai, fa pei o e ua filifilia e le atua, o e ua pa ia, ma ua alo faina. Ile tusi nei mai lona amatanga e le fai upu mua o lo fai mai, ia te patau lai mea o ile langi, pea e moso teimi e te fai tau atoa ile mata upu e tolu o le kolose. Set your mind on things above. Manatu I mea o ilunga. A mata la le tala noanga. Ta ua ia le faa au tu le tātou manatu ma le tātou ai I mea o ile langi. A wa a tātou a mata nei le tala noanga tātou a inga. Ai a mata I mea o le lalo langi. Ia o inga la le tupu ai e whewesi inga mataua. A whe mai ele ngata fo ila na natu I mea o le langi. Ma ia o ofu au tau I mea ia o fai mai ei o le alofa muti vale, o le anga le lei, o le loto maulalo, ma le anga malu, ma le ono sai. Fai e Debra le sita mai, fa atusa lea po sinta mai. O mea ia ta ua I te tonu o le tala noanga, o le alofa muti vale, o lo ta ua le wha peritania o le compassion. Maila ia ofu le compassion. Ia se whaisau tanga o le compassion po le lofa muti vale wha pea. Ia awa ina ingalo. O le lofa muti vale, o le lona lua, o le kindness po le anga le lei. Mga o whaile maik fo inga le langa I fia whao ngā ulima e whai atua ia tanga o mea ia. O le anga le lei, o le loto maulalo, loto maulalo. Hape atu whataitai, mai wha mole lava, ia, o le loto maulalo, ia, o le anga malu, ia, wha malulu, fo I lele lau, ia, anga malu, ia, male lona, male muli, o le ono sai, ia, se, po la wha maule leila o ono sai, ia, ua maua mai la ia mea ia lima, o le alofa muti vale, ia tango I lau fatu, oka, compassion. O le anga le lei, ia la whapea tātou, ia, o le loto maulalo, ia, o le anga malu, ia, ma le ono sai, po, se po le tele, ia le tua. O le anganga lea o tātou talanoanga, talanoanga tātou ma whanau. Tātia ia talanoanga a inga a poto. O le talanoanga le ekalesia. O le talanoanga o lo ofia ma whaina le masina nei. O le talanoanga mātua ma whanau. Whai fo iona whaonga e talanoanga I tonu o vaenga o tonu o le ekalesia. O le ase fina ngalo le tua e whaavae ai le talanoanga a mātua ma whanau.
O le ata o te fia whaongaina, o le ata o le leinga, o le awa tonuta. Tanga iane o tu atu ilunga e Monica iale, le ulutala, o le tala noanga o le leinga. O le tala noanga o le leinga. O le tala noanga o le e faa fo isia mai ai le tangata sa faa le tonu e amai ina ia manuia lo na olanga. E fai ngofia le meo i mātua o na iele naunga ia manuia faa nau. Ai tele na se sele a wala tātou te tala no ai. O le ata le atua o le leinga ua faali mai lea e ala le amaia o lona halo o Yesu Kiriso. Amene. Fia maua mai ase si se I volunteer. Ua le lava lo taimi e whai aisa o PowerPoint po se mea whapena. Au fia maua mai ala se si e sosoani mai a tia ule whaatino ina atu o la o lau sunga se isauia, se su mai tato whai la unga o le vai ason te nei, lau sunga Elia, su mai lau sunga. Se mai se pati mo le tato whai la unga o le vai ason te nei. Hallelujah. Ole, tula ia la le tule o le sata, rufa mo le lau sunga Elia, se tula I le, ia. Ia peso suatu peso sanga mai oa. Ia. Ole le leinga wa saunia le atua. Wa ia au mai ailo na alo. Ia whaanga sa tau. Wa fio mai le atua e ala mai a Yesu Kiriso. Ona ele mawhai le tangata. O le tangata o le lalo langi le tangata o le anga sala I tātou uma. Le lafa atu sa atu le sunga ia Elia. Ele o tangata anga sala o le tangata le lei ia le tangata le nei. Ai, o le whaatusa o I tātou, wa le mawhai o na tātou a apa atu I le atua. Pe on whai mai le roma I tolu, whai mai o tangata, wa le o atu le tangata I le mamalu o le atua. Amene. Wa le mawhai o na apa atu o no le atua I pa ia, a o le tangata yang sala. O na awina mai lea I le atua lo na alo. E whai mapuluvanga, the mediator, the intercessor, e tu I le vā o le tangata anga sala maia. O le leinga la lea whae mai le tala le tuspa ia, o I tātou sa avea mawhili o le atua. We were once enemies of God. O le anime ua, ta ua I tātou o fili, ona o le tātou o langa anga sala. O le o langa anga sala o le tangata ua aveai o ia mawhili o le atua. Ona awina mai lea e ia lo na alo. E soifua, e se soifuanga ami o tonu, e le ai sona sana anga sala. Ana fio mai e sua e sina o na whale tonu po sina na mistake. Ele mawhai o na vea o ia mo tātou whaola. Le si vāinga tā hua na tātou I vi le tua. A lei o na tātou whawhetai le o langa le soifua mi o tonu o Keriso. E mai le mo le maua le apostolo o lona soifua mi o tonu wa ta ua mi o tonu wina ai tātou. A o lana tāu langa wa whaola ina ai tātou. Amene. Ta ua, di teimi tātou te vivi ai. A tau su ese me te whawhetai le tua. Whawhetai le soifua mi o tonu o Keriso. Wana lea mi o tonu o ia, e le mawhai o na whaile le leinga. Na o lona soifua mi o tonu, e aveai o ia matamai maa moe le eisa o na pona. E perfect, e ato o toa, mo le o singa o le leinga le nei. Mana o le tua e mai le tangata ia te ia, ai ona o le angasala. Lea la wafio mai Keriso. Wafio mai o ia, wa whai matau langa, e mo moli mai lona soifua, ina ia whapea o na o lai le tangata angasala. Se tau pu e mai le winga o le ata lea,
o nai mana o mia le whaavae ai le tala noanga i tātou ma tātou whanau. O le ata o le atua o ia lava e pule au au, amene. O mātua, o lo o iei le authority, po o le pule i lunga o le ainga, amene. I le mawhainta i e tamaiti le ainga. O mātua ta ia le ainga, amene. A whaitau atili tono le tusi leo Koloselon le tolu. I whai upu o lo whai ui uai. O lo whata atia mai iai ia vaenga o le ainga. Vaenga mua whai mai o utau a vā i o utau. Sta i a utau tāne. Whai mai a utau tāne. Alofa i a utau a vā. O utau te wha ono i a te i la tau. Ia. Ngā o mia sala mōfu e tātou ta mai ke mika ke wha ongo i tina. Ia mga o mia fore sala mō tina pe a whai whiwata mai whai atu alae whai alonga ia loko. Ma le lona tolu ta mā aua tau te whaaita ia o tau whanau. O te whaaita ia o tau whanau. Langa e ti ngā i o lato loto. Ma mamao ai le lato wa ai le tua. Le ufata atia mai tono le tusi lea. O mea ia le mawhaina sui. They are non-negotiable se tono le talanoanga. O mātua, o le ulu o le ainga. Amene. Ai le vao mātua, ia usitai, se tina, ai alofa, whapalepale ta mā. Ta ufo i whanau, usitai o tau mātua. Ona whai mai lea, ta mā ia po mātua. Au tau te whaita ia au tau whanau. Ole, si o manga lea, o mea ia whaavae eira tonu o le manuia o le talanoanga a le ainga, se tātou toi fo i mai iwa mole mole. Mai le tua, e whaile le lenga, a mailo na alo, o na tali tonu lea o le tangata, whale tonu le tangata anga sala, i le ngā luenga kerisho. Amene. Ya, su mai la lau sunga e lia te tū luma pi i le sātauru. Ya, wa tali tonu la le tangata ia ke riso. Ma ua fai mai o ia pen fai mai kaltia, lua fai upo e lua sa fulu, ua o leto e ola. Ua leto e ola au. Au ai. Ke riso ua ola i to tonu ia tea. Ua faa sātauro ina faa tasi, hau mai ia. I am crucified with Christ. I no longer live, but Christ lives in me. Amen. Wa leto e pule Elia ilona loto. Wa pule ai Amy, le ai wa pule Keriso. Wa pule Keriso. Ito tonu ia te ia. Amen. Sei on sai mai pe lava fa tai Elia se tatu watu tonu fai upu ia fa vai ele langa lewa. O tonu le lua kol nito lon ta upu lima. Lua kol nito ta upu lima fa upu sufitu lusu tas. Ja. La fai tau fai upo sufitu o le nei, a fai o ia ke riso se tasi, o tangata fau ia, wa mawai le ola tuai, whauta, wa o mai le ola fau. Amene. Wa le o toe, pe ia, wa oti le tangata tuai, a o lea ua so i fua ke riso i tutonu ia te ia. Fai upo survalu, o mea uma fo i mai le atua ia, wa uma o na whaaleleia e ia o i tātou ia te ia, e ala ia Yesu ke riso. Wa tuuina mai fo ia te mātou le ngā luenga o le lenga. Whai mai, wa whaale leia i tātou e ia e ala ia Yesu Kiriso. Wa whaale leia i tātou pe una whaatusa le sunga ia Elia. Wa whaatusa ina i o tātou. Wa whaale leia Kiriso o ia le atua tātou e ala ia Yesu. Malana ngā luenga mai. Wa na whaale leia i tātou. O na whai mai leo leo se whiwaenga o lo o mai o le whai upu. O lo whape mai.
Whai upuna sifuru ma le valu. Wa tuuina mai fo ia te i mātou le ngā luenga o le leinga. Le whai upule sifuru ma le valu. And gave us the ministry of reconciliation. So se tangata ua whaatuatua ia Yesu Keriso, wa ia te oe le ngā luenga po le wheau po le ministry o le whaaleleinga. O oe o le tangata o le leleinga. Mai leo se fulma le iwa, o le nei, sa ia Keriso le atua, ua whaaleleia e ia le lalolangi ia te ia, ua le ta ua lato ua ngasala ia te i lato, ua ia tu ina mai fo ia te i mātou le upu o le leleinga. Whai upu e luas fulu. O le nei, oa, o sa vali i mātou a Keriso. We are ambassadors. Peisa i wa ai oi mai le tua i ate outou. E ala ia i mātou, mātou te ole atu, o sui i mātou o Keriso, i outou le lei ma le atua. Ngā luenga la lea le tangata, ua wha le leia ma le atua, ia le sunga ia Elia. O le awha o ngā se tu leia lai luma wha mole lava lau sunga lia. Ia. Whai mai leo le tala le apostolo. O le awha o ngā hina lo la le tangata le nei wa tali tonu ia Keriso. O le ame pasa e avatu ai le tala le lei ina ia au maia is tangata i le leinga. E mwhailana. Pe atu a au fa mole lava. Ia. Ele o Yesu lea. A ua whaonga ina o ia Keriso o to tonu ia te ia. E a apa atu le lalolangi e le o le lei. Le lalolangi femisa. Le lalolangi yanga sala. E a apa atu. E a vatu le fe au o le leinga. Hai mai iau tau o mai. Ia tau wha le lei ma le atua. Amene. Yes, e mai se pati whaaftai lava. Tai lau sunga. Tai lau. Ia mana tua, ia whaavai e ia tātou talanoanga. A o nofo mātua i le nofoa, o le ulu o le ainga. O loo ia te i tātou, le malo si anga i mawhai o na whau eile si o manga o le talanoanga. Mā tātou whānau. Wa ia te i tātou le pule ma le mana mai le atua, e ala mai le leinga, e whau eile si o manga o le talanoanga. Whamawhana i o tātou whānau, ma o i o tātou whānau. Alleluia. O na a whaia e tātou o atu ma le talanoanga ma le mawhau ai se ia ole ale i umanuia tātou tau mawhainga. Amene. O ni nai whaataita inga ia ina ia tātou mana tunatu iai. Ile ese ole mea lea o le talanoanga e fia maua le leinga. Ma le talanoanga e o mai e ese isi manatu e tau o mai iai. Ile tala, tasi o tala masani ona tātou whaalongo ai. O le amaia lea o le whawhine na maua o mulilua. Ioane e valu. Ioane e valu. Lon taupu e valu whai upu ngomua su tas. La tātou le whai tau waia a vatu oto atu ni nai mea tā ua mai to tonu o le tala lea. Whai mai ua mai e tangata le au tusi upu ma le au wharasaio. Ia a tonu whetata i mai ia si whawhine na maua o ia mulilua. O no mai lo leo leo walile, o le talanoanga la leo mai e whai, e leo se talanoanga e whai e a moa se le leinga. O le talanoanga lea o le talanoanga o molianga. E whai te ia tātou talanoanga ia, ua se talanoanga molianga. Molia e lesi, akiusa koe lesi lesi. A iei lo se nganga whapena e le whainga o le mawhitanga le ainga. O le a tupuloa la la maua le vanoa ti Apollo e o so whai ei le fi le mua le ainga. O mai e tangata e mawhai mai a Yesu, lea oa oe. Ua maua nei whawhine o mulilua. Ele e o mai whai mai
masalo pe yanga murilua pe menga maua polo ai mai mose ia fetongi ma. The law says that we must stone her. Ola ko fai mai le tala ale tusitala o mei wala tu fai o le tau mawhai e tofo ia Yesu. A se tātou tangai i le tali atu o leli. O mai ale o ni ku fesili, fai upo e fitu. Fesili pea. O le nganga mo lianga, e saua i se nganga e fi ngau vale. Sau e fi ngau vale. Fesili pea. La, e kei me whapena i tātou whangat. Ma, dad, e le whakau il mea lea. Ia, e whaki nganga ka mwhai e kau wha ka au fia kua maiki. Ai sau, o le li lea e ama, o mai ka i le whaianga whi au. O ko inga mea leito tonu o tala noanga tātou. E whiua la mātua, a le sau a lea nganga lea, the accusing spirit, lea nganga o molianga. Ia whi mai eo, hao whai atu pēr. No whoa i lungo o le lio na ia whapea lea. Oi o tau e le isa nanga sala. Mua tongi sana maa. Le tā ua mo i tātou mātua. Ia i lona tali atu, le fi le mu. Ina ia tāu fia ai mo lianga. Ia tāu fia. A whai ia talo noanga. Tā ua tele le nofo te talo mātua. Te talo e mai le poto tali atu ai. O le si vaenga tā ua i tutono le tala lea. Pena u whai atu mai le amatanga o le tātou theme ngei o le educating generations mai le amatanga o le neitau sanga. O le atele tanuanga whaingatā. There will be difficult conversations. Me le whaingofie. Tono le tala lea i le Ioane e valu. O lo o tau address i le tasi le nei o whaafitauli. Whaingatā na tala noa ai a inga. O mea tau whaafeusua inga. E le o mea se ai mātua. Se ai fwoi whanau. Le whaingo whiere tala noanga lea. E teimia tamu whai atu fwoi mātua tala noa pe a whai o whai e whanau ni mea whaapea. Au le vaenga sili anu whaingatā. O le whai loa e mātua. O la tau se. La tau se. E le whaingo whiere vaenga le nā. O le aolo o whaamalosi mai le atua ia e tātou. Tātou te loto tele le whaingo le vaenga le nā. Le whaingo whiere ia tau matua na uwhai atu ila uwhanau. Ma ngalo mai. O le whaamahoni lau tau tina. Le whaingo whiere. Ai o mea tā ua. Langa lea ma le lemo isi whanau. Ona o anga sala e whaia tātou mātua. Ai latu tele o iloa. E le ma whaia na tātou nā tia. Le ma whaia na tātou na nā ina. A whaia i whanau na whanau. Ai le i whaipoipo mātua. E ka ke whiua tau ma whaia na nā. Ai wa ai atu ai le tinga ina o nei whanauia. Tinga ina o whanauia. Le longa se me whesaua ina i o lato o langa. Pe a whaina whanau mai i lato. Ai le i whaipoipo mātua. Le ngata fo i lea o ni me le whamaoni i le vāo o le unungali. Ta whainga tāi o mawhawhaun whai atu lau tāla i mea nei. Ai o mea tā ua na tala noa ina. A whai tātou te mana na o ea o a tātou whanau. Ia tupua i la tau male manuia i ala o le atua. Ma o a o fo i la tau o la tau whanau. O ma tā upu ia le mwhai o na tātou nātia. A whainga tātele me masani mai a inga Samoa. E hilo se mea ua tupu.
Le ua tātou ai I tala o le mai le Samoa le victim support. Le tele o ta mā o whai me leanga I lato whanau, ma lato granddaughters. Ona whapelo lainga, awanga I ka ua sisi, awanga I loa sisi le mene. Nga whōlinga mai a leo le ainga lea oka le lei o le ainga. Alai ma le lemo ta maiti. Ma le lemo. Mo me wha le nganga. O le sex po le whiusua inga. O le mea lofa le tua mo ta ngata e to o lua u whaipuipu. Le tane malana ava. E le o se mea e whaia ma se tangata I whafu atu o le whaipuiponga le. Na mai e le tua ina ia whana nau mai whanau e a mio atua. Amen. E whaabalosi mai le tua ia tātou. A whai tātou te waai, whia waai e tātou whanau, ma whanau o whanau e manuia o lātou o langa. So ane mai le tua, whaamalulua tātou loto. Ia ave ese fo ile mai a te I tātou. Ia tātou loto maulalo. Ma tātou whaamatala atu. Tātou wala awa tu le tua, so ane mai pe whaafeana whaamatala. Ma whaina whaamatala atu a vea ma me whei taita maiti. So ane mai le tua. Tua mana o mia I tala noanga nei au le I tala noaina se mata upu. Whaalu le tātou teimi e te talo ma wala au le tua mo lona. Ia mua o ia. Mua o ia ia tātou au le tātou tala noa tu I tātou whanau. Amene. Ia o tele o tauna whai atu nei tala. O mea fo I o masa vali mai ma ua. Ma wha sauni. E tala noa I ma whanau. I mea o le tua na. E ese le anga le lei o le tua pe a whai tātou te wha sauni mua tātou wha le anganga. E o atu te me tala noa ai. O le malama lama I o loto whanau. E vave ia na whai mai. It's okay, Dad. It's okay, Mom. La ua file mu ma ua saunga le mu o lato loto. E whalongo mai mātua. E leo ni mātua. E esele me whai atua. Ia esele amio. Lai ua lato langona. E ma whai o na saunga le mu. O na wha maoni o lato mātua. La ingo le tua. Tātou wha malos. Tātou talo. Wala au le li le loto maulalo. Ngā tātou te whiawa ai o ati ia e tātou whānau. O whānau e matua matau tia. O whānau e popoto. O whānau e si ia e o lātou tūlanga. O whānau e le maua e le mativa. Whānau e manuia. Manuia le aonga, manuia le tamau ainga. Manuia le ilo lātou health. Manuia I tono le kālesia, manuia so se mea iai. Ai tātou onsa, tala noanga ia leo ni tala noanga whai ngofie. O se si whaatusa mai le Lukas fulma le valu, o le tala, e le tatalo ale ao la fonga, ma le talo ale falesaio. Lukas fulma le valu iwa le fulma le wha, whai mai le tatalo ale falesaio. Te whaftai a te oe. Pai upes fuluma le tas. Te whaftai a te oe. Na ua ou le pei o isi tangata. O e whao mea. O e amio leanga. O e mulilua. E le pei o le la tangata o la funga foe. O le winga lea I te tono nisi tala noanga. Ia. O kouanga e leanga o au e le lei. E mua vai tangata. So tangata. Leo ia tia. O te mua vai pa mea o au le lei. O la koula se. La toula fa le tonu. Ai mana ia le te talo le au la fonga. O tu mamau
le mawhai ona te pae ona mata whai upo suma le tolu. A ua pōpōlo na whatawhata. Le tua, alofa mai a te au le tangata angasala. A whaavai le tala noanga i le principle le tua o le reconciliation po le leinga. O mea uma nei e tupu i tangata. E tupu i ala tau le anganga le tua alofa mai a te au tangata angasala. Amen. Ai ase se ai tātou o mai le anganga leo le wharisaio. Ia o kanga ka uma o ki le pei o le vaenga lea, o le leanga ia o le auka mai, o le whaikakala ia o ai. Ngā le pau ne mea o le amaua o le anganga e mōlia ma wai isi tangata. Ai ma nei ale talinoanga e uma ne, tangata uma e whapea. Alofa mai a te au tangata angasala. Whamai te au tangata angasala. O le tāua ia o le ola salamo. O le ola salamo e te tau o na tau ave i o tātou tangata i taimi uma. A repentant life must always be our life. O le anganga tātou te iloa. Kusa pe kau ke sao. E kau ke le ato toa. Even when we are right, we are not perfect. E tātou tua i lumo le tua, e iei a tātou se. O te whamanatua e au i a te au. Unuia, kusa peke sao. Don't gloat over other people's demise, because you are not perfect. O le anganga sala mō, o le anganga tau ave lea i te tonu o le tangata kersiano, o le tangata wana i loa, oka le alofa o le atua, watalia ia u le tangata e le ato atoa. Amen. Awa fo o le nganga fo i lea tātou te wha pale pale e is tangata. When we carry a repentant spirit, we are merciful to others. Mai lea tātou le nganga wha pale pale. Tātou te amana ia e mana o mia fo i isi tangata le leinga. La whai watu le au le nei tae au. Le tā ua o le taimi. O le taimi. O le taimi e whai e le tala noanga. O le taimi addressa ia mea o lo o tātou wa ai atu o laeo wa leilonga se mea se solo ai a tātou whanau. When do we do this with our children? Mai le mātai o lima. Matthew chapter 5, verse 21, 26. O lo whetalai le ali i le mele o le. Whai mai ele tū la whono, a ua te whasi o tangata. O na whapele o le whetalai ngā Yesu i le whai upu e luas fulma le lua, au te whai atu i ate o tōu, ai se e ita i lo na uso, e nofo sala o ia i le whaamasinonga. Foi whai atu i lo na uso, raka, e nofo sala o ia i le whono. O i le whono, o le whono lea o le council i le langi. Whamai e nofo sala i le tangata e na te upu leanga i lo na uso. Pe ita i lo na uso. Ai se whai atu fo i le vale e nofo sala o ia i le afi o kena. E tātou te whai tete i le lafo upu i le mea ai valea. Tā ua le tātou mai tau o tātou upu. Ona e mawhai ona mō lia i tātou o ti Apollo. Mga luenga le ti Apollo, pe on whai mai le tusi o whaalinga, sfurulua, whai upo se fulu, o le ngā luenga le ti Apollo, o lona mō lia lea o tangata whaatua. A whaila tātou o tangata whaatua ia Yesu, a tātou te upu vale, ma tau tala atu upu leanga isi tangata. Mai, e akiu sai o ele fili. E mō lia i tātou o le fili. O lea la tātou te ofa pia. Nā me wa kupu inye mea whale tonu ia tau. Ele loa ala na tupu. O lo mō lia o ele fili. Toi nofa ma toi mawhawhau. Pei na iaini au whamatalanga na whai se tangata.
Amene. E malole on sa. Tātou toi au talu pena yaini tala sa ona lafo. Lala me fai ku oi pea. Tu oi pea leva no le fili e mo lia i pea tātou ma o mai mea ti ngai i tātou. Le te tau no fai ese fufuanga. Hai mai leo le fetalai ngā e sulela asi i atu i le fai upo e luas fulu ma le lima. Au le yo lu fulu lima fe mai. Ai alu avelau tau blanga. Le avelau tau blanga. Fa le lei ma le tangata nai te le fie iai. Ta tia lau tau langa alu e. Mai leo le fai upo e luas fulu ma le lima. Ia vave ona o lua le lei ma le tangi i ana mea ua ia te oe. Manu o i le ala o lua ma ia. Ina ne itu ina atu oe le whamasino e le ua tangi i ana mea. E tu ina atu foi oe te whamasino i le au, e le whamasino i le au auna. Ona tu ina atu leo oe le whale pui pui. Dale wingo ia tala. Settle matters quickly with your adversary. E o foi ia te au. A ingi me whale tonu. Peka ke fefe foi le ka ke popole vavenga address. A whai o tangata e le fia e le masani le mea leo le confrontation. Le mea leo le alu e tala noa le tangata la le fia iai. Wha malosi mai le atua i ata tok. Whai mai. Whai upuna e luas fulma le lima. Vave ona o lua le lei. Settle matters quickly. Whamalosi lea le tua me tātou. Ta ilo pe istangata ia fia alu confront ka ia tangata. Tupula le mea ia la laa. Ngo le si pe fiu la vale. Fo inga la laa mai. La laa malau ala. Ai tā ua le watu maleanganga maua lalo. E faa e tala noa ai ma faa fitaui i le tangata o loo le fia iai. Hai mai, vave o na lua le lei ma le tangi. O la le winga, o le tangata le e manua. Le mangua o na tātou. O la e tangi. Mo faa longo le langi la na tangi. Mai la ia vave ka ko fai le me ko fa le lei me tangata lea. Vave ka ko oe fa to ese. O me ia tātou te o me whale nganga. Amene. Mo ia le whai mai le stangata lai le fia ia oe. Ala kangi ia luma o le nofoali o le tua. Kako avese me stangata. Kako vave ngwha koe whasa. A whai o kangi ia le landlord. O le behind le rent. Whasa. E vave whasa. A whai la kangi kampangi e le kise. Whasa. Te tongi ai tālaf. E leo atono leo whai mai. Alai lumo le nofo ali o le tua. Mea uma lava e mo lia ai tātou e le fili. Ia vave. Ia tātou vave. Io iei taimi e le whai ngōwhi. Mai se ala tātou tala noanga ma tātou whanau. Tātou vave. Vave o na whai. Tala noa i mea whai ngatā. Soso ni mai le nganga le tu. Lo matu tua nei tae. Matu te vala au I lau fio. Te lo nei mata upu. A matu le tala noa ina ma matu whanau. Le ma whaifo ina matu ai le manuia o I la tau ma la tau whanau. O matu ai oia tu ai ma le wha maua lalo te maa e o luma. Fesoso ni mai. Ma ngalo mai ati matu. Mai le loto tele ya te mātou e mai se mātou mātua. Strengthen us with courage. Le tele I tu. A mātou le tala noina. E o aire whaingatā ia mātou whana. La pese mai e lau whai pese. Mana tu natu lava le tangata ia te ia. Nase me tu natu le tua. Na ia mawhai. O na tala noa le alofa muti vale.
le anga le lei whamaua lalo o le anga malu ma le loto o no sai. te oe ua nau nau lo uloto le ali ia te oe o loa lofa e sili o na lele le ali i leo Bibia tu lola toia te oe o te bibia tu ia te oe waunelo toia te oe o te sia tu lai mai mole te
nganga pa ia. E fio mai lunga lau whanau le nei tae au. E mai a o whitalaila ua fio I te tonu o loto tai tō tas. Ia whamaluluina o mātou loto. I le suafo Yesu ia ta lepe se ai le fefe. I rebuke the spirit of fear. I rebuke the spirit of shame. Anganga pe pelo le fili e tau mawhai e whaasase o mātou mawhau. Na ia awaina I mātou tala noa. Na ia awaina I mātou whaamalama mea o lo pongisa. Tau mawhai e maile le anganga maa. Ta lepe le suafo Yesu Kiriso. Rebuke in the name of Jesus. Spirit of shame, spirit of fear. I lau whanau. Matu te fia wa aia manuia matu whanau. And there's no other way. Le ai lava sisi fofo. Nau le nei na ua iloi mātou mātua. O na wha maua lalo atu ia te oe. Ma mātou wha maoni a mātou whana. Thank you, Lord. Hallelujah. E isi si o mana o mia se te talo. O le ala vale mea o tu e le tua I lufi na ngalu le nei tae mana o mia se te talo. Lava noa le nei. Mana su mai e tatu te talo. I ta lepe ese le nganga o le fefe malama anga o le mawhai o na whau vai o tatu a inga I mea o le fefe malama le mawhai o na whau vai o tatu whanau I le fefe malama le whau le manuia o latu lumanai ina ua whamaoni tatu matua tatu te le mana o fu I whaise mea ai toi umatai au. Today is a day of reconciliation. Amen. Yeah. We'll have a nole nei le lato e pese le foi pese. Yeah. Ngona pete manatu fo I se me tu atu I le tu ele nei tai. You'll have a nole su mai le lato e su atu le pese. Auto atuli mafapau ilona satauro. Talo tatou whaiwhi au mo I lātou o su mai. Mama Peti, le alofo le tua I lunga ia te oi mau grandchildren. Pea fu ili te mai a malo. Te oi te tangi mo lau o grandchildren. E vile tua I lo wha maoni,
Whamaoni i le ngaluenga le tua. Te lua le whaafiti o lua mamalo. Te lua mai fonta talo e sauni me le tae au le asasa. E le mapu le lua foa i e ui o lua o tangata o matutua o li tae. Ta maa, te talo, e te tali, le tangi e le tina. Ma le ta maa, mo si ala whanau. E nai ala grandchildren. Le mawhai le maa losi o le tangata. Lau o fio e te tui a te ila ua upu. Lau favor. E mawhai ei o na tala noa si ala whanau e maise nai ala grandchildren. Ma e whaia se vā venga i o na ainga. Le suafo Jesu Kiriso. Mai ato ngia. Le upo le tua mo oe. I lau wha maoni, lau nau nau. I uile matua o lau soifua. Wha maloloi le tua oe mai le cancer. A maloloi le tua ina ia mawhai o na e tala noa ma le tina ia ese. Ina ia lu whanau. Tangi fo i lua loto mo lua whanau. Ina ia o mai la tau i le tua. I o mai le loto. Pe na e pei fo i o tele o ta mama tina i le wha maoni. A maoni i le tua. E uiwa retire. Ai le mawhai o na tau tu ua se mea i le tua. Matu te wala au, ta maa e esi sila, i le tangi e tongia ma ese, na iala whanau. Ma whanau o whanau. E hui na whale e tonu meo le tua na, a olo la te whatua tua ia te o Jesu Kiriso. A ole i o maile aso te wala au ia te ila ua, walawa ai ala whanau, ua fia fia ia Jesu. Talo fo i motina, lufo. Bi ia le tua mo tina ia lufo. Tangata matua mo mua lava lea. Tasida tangata matua mo mua sau amana o papatisho. Le anganga sa ili le li. Le wo mai lau whanak. Mai tio manaomi. Mai se fo ia grandchildren. Watu le tua le poto ia te oe mama. E i mea ti ngā o le tua na. Sa le sa o e fo ia tala ma upu e whai atu i whanau. Whapoto o e le tua. E ala i le mana o lona nganga. E te tala noa ai i le nganga o le whamaulalo. Le nganga o le onosai. Le anga le lei o le anga malu. O le alofa muti muti vale. E le ngata ia au grandchildren le manuia. Tupu mai au great grandchildren. E vei la tau o tangata e alolofa ia Kiriso. Whaunga ina e le atua. Mo lona fina ngalo. Ona wa e manatu. E tuulo tangata i lalo. Ai e mua Kiriso. Matu talo fo i motu fina ia Jean. The name of Jesus. Lord, we thank you. Taile whamaoni wa tu ilona loto. Whamaoni au auna. Half time o whanau e te amaya. Ta ia ma noka. Le suafo Jesu Kiriso. Te whaatupu te leina. Mai le ata o lua whai. Lua whai lai te toi tua lua whale. Le fua. Le fua. O le manuia o le tua i lunga ia te oe mai noka. A fo i pepelo o le fili. Te mwhai e whaale lave. Le suafo Jesu Kiriso. Pe o na fua na whai. Whape na fo i le fua o manuia o le tua i lunga ia te o lua. No o lua o tangata matatau le tua. O lua o tangata e whaalongo. E nau e sa ili. I le fina ngalo Kiriso. Lo matu utua. Hallelujah. We thank you, Jesus. If I'm mole, O ana nafi sa whaile mato encounter o le Disciples Victory
Na te lepe a ia whetuu I te tonu ainga, I te tonu le bloodline, e tele whetuu. It was a very powerful day le ngalue le nganga pa ia. Au tu I tua I tato tinaya beti. E ile upu le tua life mai, e whai le tato e ka le siema mātua. It's time to unlock. Aune I loka te maiti. Ona o whetuu ma mea na tutupu li tato a inga ma au ngā tupulanga ma I te tonu ala ngā toto. A wo o le teimi wa te tona unlock ta tala ina whanau mai mea na loka mai ai I te tonu o tato wala ngā toto. So I want to pray for our church family. Ona na matova aia le ta tala ina mea na sao loto ai te meiti e le ilo la tau anga sala anga ala ngā toto aina loka I te meiti le whata ngisi ana nafi o tila o loto mea na tutupu ia I la tau aina il bongi sa ana le o tala noe la tau mātua na ana ta tala ina la tau mata mai loa so tu watu au lima I lunga le langi le nei tai au te mama tau te o mai ma le loto mawalalo whamangalo mai ai mātou mātua. I le mama e tau atu I te meiti alo o ma lemo la tau ona o anga sala o au ngā tupulanga. O le teimi wa te tauna unlock ai mea ia. Ina ima whai ona whaasau loto whanau. Mai anga sala. Whamaile upule tua o vine e ai mātua ai maangi ngi ai nifo te meiti. Ia te tala ino mātou loto te mā. Ina ia mawhaina a wai mai mātou whanau e pei ona whai mailo upu e a latu le loto le te mai ona whanau a li liu mai loto lano whanau I lato te mā ma mātua. Mātou te talo le nei tai au wha mā losi mai ia I mātou. Ave ese le mama le fefe o tauna mama lama te meiti pe se ame fa pe I lato wa mio pe se ame fa pe I winga ia I lato ono mea o ngala o I te tonu o mato ala ngā toto o mea na tutupu I mato matua ana pōna ma atu ma sio to lua ai to fa ali mai le tua mea I te tonu lo wia a inga lo grandma le to ina lea I te o leo polu le ingoa. Whaasino mai le tua mea na tutupu mai. Ona matau a inga lea. Tale I manao lau te mai e lata I matau I ai. Nau tangi au whatu ese lea li. Te mawha ma ngano mai. O mali liu. O matua sa ta tauna matau I lo me na tutupu. O le masani inga lea o matua. E ngā mea o maliu o ai tinga ina I te meiti. Te mawha ma ngalo mai. Te tala mai le langi ai mātou whaasa o loto ai mātou whanau. Mai manua mai mea na tutupu I tonu o mātou tua. Ai whaasa o loto whanau. Whamalo o lo whanau. Ma whanau o mātou whanau. Iau nei so solo I te tonu o mātou a inga ma whanau. Ai ngata ia I mātou. If soso ani mai nei vai aso. Talo atu le poto a Yesu ke riso e talano ai nei mea. No isi te meiti e vā ia te meiti o no mea le e musu mātu e talano ai au. Le teimi o le māla malamo Yesu ke riso. Whaasau loto ai mātou. Ma whaasau loto ai whanau ma whanau. Ai sea, ona ole atu e whiu mai Yesu I lona e kālesia. So mātou te tatalo le li I e whama ngalo whama mā. Ma whama losi mai e mātou. Tala noa le upu moni sa loto ai whanau. I le swafo Yesu ke riso. Mātou te tatalo atu. Ala langa ia Yesu le nei tai au. Whawhetai atu ia te ia. E vi ia. Amen e maa. Me statou pati vi ai le tua. A mole se ia lala mai lalo to e tasi ale tatou.
Se mai tatou fa si silanga I lunga fa molmole lava tatou. Vai ngala tu le media fa molmole. Which starts on Friday, being a combined service at 9 a.m, followed by our Saturday, which is our baptisms, and Sunday, which is another combined service at 9 a.m, followed by our Samoan mission offerings, both on Friday and Sunday. On the 10th of April at 7 p.m, we have our leaders training, which all leaders must attend. Kids ministry, we have our holiday program starting, so we are looking for anyone with a blue card to take sessions with our children for the 5th and the 12th of April. I know you just said no in your head, so it's probably going to be you. So please see Sam and Pastor Judy. Just a reminder, we have our prayer and intercessors every Saturday at 6 a.m. So come and join us for a time of corporate prayer and fellowship. And also, we have our prayer and fasting that starts on the 20th to the 24th. Have a blessed week, church family. I love you, Hosanna Logan City. Shout out, Hosanna. Ya, mai se tatou pati whaftai atu tatou multimedia mo tatou pati silanga. Ya, wa tatou iai fo si ui o le tatou sauninga le leita. Mo le atu whaftai tele le tatou e kalesia. Malo le on sai malo fo fa malosi o le tatalo. Ya, tatou fa maoni ma tatou tau sisi le upu wha wina le atua le nei tai au le nei aso. Ia tapasai nei o tātou ainga e mese whanau ma tātou whanau. Me lea whamunia le atua le vai aso. Ono Yesu. Amen. E whaptai.